yake bwalo lime ndawe nkumati 4 minutes past 7 ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Tima kumana pano pachinayi pena paliponse kukambirana ndithu nkhani zosiyana zokhudza malamulo komanso udindo komanso chilungamo zonsezo tima kambirana mprogramu imeneyi ndipo timabweresa nkhani zosiyana ndipo lero lino tinati tiyendeyende tichite malamulo amayenda mose ndipo pamsewu pamakhalanso malamulo pamsewu mpofunikira kwa basi takhala tikuona ndithu pamachitika zambiri munthu mwina galimoto kasuyendesa bwino ka njinga ya moto ka ndi munthu even woyenda pansi pamakhala ndithu malamulo pamenepo ndiye tinati tilowere mbali imeneyo yapamsewu kuti tione kuti kodi malamulo amati chani apamsewu choyenera kuchita nchani kodi akakupeza kuti walakwira lamulo pamsewu umayenera uchite chani. Pakhala zambiri zimene zimakhala zikukambidwa ena amati yayi kodi tiyerekeze mwina wapezeka kuti akuyimisa ka ndi aja trafiki pamakhala kuti ukuyenera uonese chitupa akufunsa kuti yayi tione nawo chitupa kodi amayenera kuti chitupa chimene chija wapase kapena ungochigwira. Pamakhala zambiri zimene zakhalapo ena akuti yayi ukapezeka kuti uli ni mlandu ndalama sulipira pamenepo pamsewu umayenera kupita ku court. Zonse zija tinati tiziunike mprogramu ya bwalo liyime malamulo amati chani. Ndikadakonda tikadakhala ndi akuluakulu ochokera ku Malawi Police Service makamaka kwambiri amene amayang'anira nkhani za traffic koma titafikira anaoneka kuti yayi ali busy ndithu ndipo tidafikira kawiri konse kuti yayi timafuna kuti tikhalire limodzi pa program imeneyi koma akuoneka kuti ngotanganika ndiye tinaona kuti tipitebe ndi program imeneyi ndipo ndikuyitanireni mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku Road Traffic Directorate amene wandithu ndi Acting Chief Licensing and Registration amene ndi Amphatso Graham amene ndikhale nawo mu programu imeneyi. Ndiyesa kuti ali pa line pa Amphatso Graham tingoyesa kuyang'ana mwadzuka bwanji Graham? Chabwino tichite zogwiragwira. Titero kuti mwadzuka bwanja Graham? Ine ndadzuka, kaya inu mwadzuka bwanja ngoni? Ayi ife tadzuka, kaya kudzukira chifukwa sizimalephera kudzukira mascochers kuti kudzuka kuti yayi timu yathu yachita bwino ndiye tidati yayi kujowajowa ndithu. Kane zake zumakhala zotero kuti kari tadzuka kaya tachezera koma nkhani njoti zatheka zinthuzi. Kwambiri. Ngoni darai tirawirire tikhale nawo pamphepopo. Kwambiri. Ife kuno moyo ngwa mphamvu kulilongwe kuno. Iyayi tithokoze kwa basi ife mukabula muno muoneka kuti iyayi mwacha kamphepo pang'ono koma muoneka kuti iyayi nyengo yake njabwino. Tayamika. Zikomo kwa basi ndikulandireni choyambirira ndithokoze kuti titakufikirani munalola ndithu kuti tikhozochezera limodzi mprogramu imeneyi ya bwalo liyime tsiku la lero. Ifeso tiyamike kuti munatiganizira ayi ndithu nkhaniyo tayimva tichita motero pano kuti tichite motero pabwalo pano. Chabwino. Ndimafuna kuti tiyambire pamenepo takhala tikukamba kwambiri nkhani za malamulo osiyana amene amakhalapo ndiye tidaona kuti yayi tipite kumsewu pamakhala zambiri zimene mwina anthu timatha kumangoziona koma timalephera kudziwa kuti kodi ichi chimachitika motani kodi apa malamulo akuti chani ndiye tidati tafunsa anzathu kuti atiunikire. Mwina choyambirira ndimafuna ndineno kuti kodi tikamati malamulo apa msewu tikukamba chani kwenikweni? Ayi zikoma kwambiri ngoni tikamati malamulo apa msewu mwina tiziyambire pachiyambi kuti mwina zidayamba chani. Makolo athu mu 1997 adakhala pasi ndiye magalimoto adala akuchuluka nthawi imeneyo. Ndabapita mokambirana kuti zinthuzi zikukhala ngati kuti nafeso titengere zimene anzathu kunjako adapanga. Chifukwa ife malamulo timatengera timati ku Geneva Convention.
kunivako ndi kumene kumakhala section imene mati motor vehicle administration imene imakhala pasi nkumapanga malamulo kuti ayi galimoto izipangidwa chonchi, nsewuso zipangidwa chonchi, zigawidwa pakati, anthu oyenda akhoza masankha ena aziyenda mbali imodzi ena ombaliyenda mbali. Nde ifeso tidakatenga malamulo amene aja nkuwachita chizungu chake amati domesticate, kuti kuabweretsa kuti agwirizane nza kwathu kuno, kuti malamulo aja achoke pa Geneva abwereno tingati pa ndandanda wa dziko. Ndi makolo athuwo adachita zimenezi mu 1997. Mu 1997 adapanga malamulo amati Road Traffic Act. Amenewo ndi ameneno amakhala ngati ochita ngati moongolera kuti pansewu paziyenda bwanji. Ndi chimene Road Traffic Act inayankhula, idayankhulapo kuti no padzakhala minister, penukweni minister wakamati wa Transport and Public Works. Minister ameneyo adzamveka mphamvu yoti akhoza kumadzapanga malamulo. Akapanga malamulo aja ananenaso kuti kuzakhala director imene ndi section 3 ndi section 4 ya Road Traffic Act. Imanena kuti pazakhala director amene directoryo azikapanga delegate ntchito zake kwa ma officers amene ali authorized. So ma authorized officers timati tikaiwerengaso act yomweyo idafotokozana kuti akuzokhala motor vehicle examiner kapena road traffic officer, kapena traffic police officer amene mamdziwa kwathu kuno. Ano imathaso panga authorized kaya mudaona kwanza thuku amati site nayo simakhala mmalamulo kunonso tili nazo. Asite nawo amatopanga malamulo. Inapereka pati zimenezo takhoza kupanga. So malamulo onse adapanga ambiri otino amafotokoza zosiyana-siyana. Tikhoza kungokamba kuti machidule imene yono ndi section 181 imene mafotokoza powers and duties of a minister kuti akhoza kupanga chani. Koma chimodzi imene ngapange ndi kupanga malamulo akunsewu. Akapanganso malamulo akunsewuwo amapanga no sheji yonena kuti munthu amene angalakwire malamulo awa adzilipira dipo ili. Because ofotokoza machidule kuti malamulo nzoti makolo adayitogwirizana, ifeso tidagwirizana ukatenga zimene ziku Geneva nkuzibweretsa kwathu. Ndiyambe modera ngoni. Ndipo angoni pamenepo mwafotokoza ndithu bwino lino, ndikofunikira bwanji ndikudziwa kuti mwafotokoza bwinobwino, ndikofunikira bwanji kuti tikhale ndi malamulo apamsewu? Chabwino ngoni dzikadakhala kuti mwina malamulo kulibe, tikonena kuti no bwezi kuli chipwirikiti kunsewu kucha. Kuganiza ino angoni aliyesa adangodzuka kuti no kaya ndi pansewu paja kuti aliyesa azingoyenda amene wagula galimotoyo kaya alibe asakhale nambala galimotoyo ogwendetsayo asakhalenso okuti ali license. Galimotoyo kaya kusakhale nkhani yoti ayike malire kuti kunyamulana muzinyamulana anthu 20 apa galimoto iyi bwezi aliyesa akumpanga zimene azidziwa. So kuja bwezi tikonena kuti kuli chaos. Ngoti chidziwa dayendaso malamulo aja amabwera anokuti ayang'ane kuti anthu ayenda bwino pansewu posavulala. Tikonena kuti malamulo adayikidwa chifukwa zifuwa zimenezo. Nkhani yake kumapeto kwake amafuna kuti anthu ayesa amene akuyenda pansewu tilolerane, aliyesa akafike umene apitako ali bwinobwino. Ndithu angoni. Chabwino mkatikati mwa programu ineyi ya bwalo liyime pano pa wailesi ya Times tithokoze kwa inu nonse amene mukutitsatira kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa, komanso pa Times 360 tikuchita tikufikani pamenepo mwabwinobwino, ndipo tikhale tikupereka mwayi chamma 7:30 kuti amene muli ndi mafunso kapena ndemanga mukhoza kuyikapo ndithu mlomo grema asanatseke kumapeto kwache, ndipo tikukambirana kwambiri za malamulo apamsewu. Ambiri munditsimikizira wena mwina timangoti kodi ichi chimachitika chifukwa chani, ichi chimachitika chifukwa chani. Mwina muli ndi galimoto koma mumakhalanso ndi mafunso kuti kodi ichi chimachitika chifukwa chani. Chifukwa chake tabwera lero kuti tikambirane nkhani imeneyi. Ndimafuna ndichoke kumeneko agremu kuti tione nkhani yonena kuti kodi malamulo amenewa amayenda bwanji, komanso pali malamulo anji amene mwina mungathe kuwafotokoza apamsewu, chifukwa munthu pena kuti ukhale kuti walakwira lamulo chimachitikaso ndi chani kwenikweni. Chabwino ngoni
malamulowo mwina ndingobwererano kuti tinchita mofotokoza. Section 7 ya Road Traffic Act yandemanena kuti no amatha kusankha director amene asankhe ma authorized officers. Yes, kwambiri. Malamulo onsewo adafotokozedwano popereka mphamvu kwa ma officers. The section 7 idafotokozano mphamvu kwenikweni ndi zochitika zimene examiner ochoka ku road traffic ena amati 040 kuti akhozopanga chani. Mwina ndipengereko mpando amene uli ndi zifotokoze lero bwinobwino kuti amatopanga chani chifukwa zimene amapangazo ndi malamulo ono apansewo sikuti munthu jamamvuka wakhala pansewo. Paliso section ina tikonero section 8 imene idafotokoza nokuti road traffic officer amene ali wa polisi uja akakhala pansi adzikapanga chani. Mukapitirizaso imakafotokozaso kuti abale athu amene ali asite kuti akhozopanga chani mphamvu zina anapathakonso. So mwina ndingoyamba kufotokoza pang'ono zilipo kwambiri koma ndizingochitako mwachidule choncho kuti pa section 7 iyo ena mwa malamulo amene alipo ikupereka mphamvu kwa amene ati kuti road traffic examiner wa ku 040. Munthu ameneyu akumpatsa mphamvu yoti akhoza kuyimitsa galimoto nthawi ine iliyonse require a vehicle to stop by notice in lighting kapena mandi nthawi imene ali pansewupo. Ndekuti no ngati mmaona mayima polisi kawina aliyese nkukwezerani mkono nkunena kuti imani apa limeja ndithu section 7 subsection 1. Ndekuti pamene popa akakuyimitsa akunenaso kuti no iweyo ngati uli driver amene ukuyendesa galimotoyo ukayima. Number 2 ufunika kuti upangire demand kuti upereke zili zonse zima documents a galimoto upereke ma documents amene uli nawo usonyeza kuti iweyo ndiwe driver komanso usonyeza zozifotokoza galimoto ijaya. Neno mali kwathu kuno tikane ma documents a galimoto ndoti kuli COF kuli insurance kuli ma permit zonsezo ndekuti no zimafunika zionetseze ngati uli driver ndoti given zinthu zake ndiziwiri ndoti driving license komanso ngati ukuyendesa zinthu ni ntchito akulemba ndoti ndizicha kumalawi kuno timati katigole koma chizungu chake ndi professional driving permit. Ndoti limene chaso lamulo kuti ngati ukuyenda pansepo ufunika ukhale nazo zinthu zimene zichazo. Section 7 pomwepo subsection 1 tikapitabe imafotokozaso examiner imene akhoza kufunsa munthu ngati ugwira ntchito yomphunzitsa munthu wina kuti azoyendesa galimoto amene amati instructor amene uchakoza kumufunsa kuti tioneni kuti zinatheka bwanji mukwanisa kuphunzitsa anthu zothekaso. Zikakhalano kuti no munthu uja ndi motor vehicle examiner akunena kuti munthu anoja akhoza kuipanga examine galimoto ija kuipanga test galimoto ija kuti ayione ngati ili nchikwanekwane pasewu pacha zimene chaso mphamvu zimene amfotokoza ngati ali motor vehicle examiner. Mphamvu no yayikulu no imene mazavuta mwina ano ili pa section E imene ikupereka mphamvu kwa motor vehicle examiner imene ikunena kuti motor vehicle examiner uja akhoza kupanga impound ma documents. Tivetsetse chizungu zakuti impound ndiye kuti ukhoza kugwira impounding yo ndikuti wadzigwira ndithu wadzinjara zinthu zija. Ndiye kuti munthu uja akumpasa mphamvu kuti akhoza kupanga impound ma documents. Ndiye kumabwera nkhani yomanena kuti no kuti akhoza kugwira ma documents aja akhoza olanda muona kuti no a motor vehicle examiner akupatsidwa mphamvu zimenezozo. Mukapitirira kumapeto kwenikweniko pali ma section ena za inspection ndanena kale zopanga impound ma documents ndanena kale. Tikapitiriranso in the process of kupanga examine galimoto ija anenaso kuti examiner uja akhoza kuipangisa galimoto yanu ija kuti pakana iphasulidwe lese afuna aona kuti mabreka agwira ndithu akhoza kumasulisa teyala kumasulisa mabrake drum zonse kuphasula kuti akaone zimene afunazo koma pali condition yotino munthu uja akaphasula akwanise kuzibwerezeretsa mmene zinalili. Zimenezo ndi mphamvu zimene no examiner akumpata kuonjezera kuti no examiner wa road traffic anena kuti akhoza kuyesaso munthu kuti ampatse license akhoza kuyesaso magalimoto kuti apereke COF machidule ndikhoza kunena zimenezi. Nkhani imene imavuta no kwambiri imazapita side ya ku
traffic police officer. Yes. Traffic police officer akuperetsedwanso mphamvu pa section 8 nde mmene idayambira idachita kunena kuti traffic police officer akhozopanga zonse zija zimene motor examiner akhoza kupanga kupatulako zinthu zina zake zitatu zimene azana zinena kunena kuti no munthu uja sangayese galimoto kuti apereke sipolo. Mayona nkhanija sangayese lenala kuti ampase license. Muona no kuti no zinthu zimene akusiyanitsa ndi zinthu zimene zizi. Ndipo mabera nkhani yomanena kuti kodi apolisi akhoza kulanda ma document ayi ndithu zidafotokozedwaso section yake ndekuti ndi section 8 subsection ndekuti ndi subsection E. Imene kunena kuti munthu ujaso naisa kumpatsa mphamvu kuti akhozompakaso impound ma document. Kusonyeza kuti mphamvu zoti ma documents akhozopangidwa impounded komanso akhozopanga ntchito zonse zimene examiner akupanga kupatulako zoyesayesa mapasi ma learners driver ndi zoyesayesa magali motors ndi mmene akuasiyanitsira anthu awiri amene wawo koma mukaona anthu agwira ntchito zofanana ndithu. Machidule ndikhonena kuti malamulo amene alipo ndi amene wawa alipo ochuluka kwambiri komano tikhoza kuwatengera pa mphamvu zimene Road Traffic Act ikupereka kwa ma authorized officers. Ichabwino ndithokoze chifukwa chofotokoza bwinobwino. Mwina ndimalunjika ku nkhani imene yakhala ikuvuta kwambiri anthu amakhala mmafunso tisanapite kuti tipereke kuti anthu mwina nkufunsa mafunso pamakhala nkhani chionena kuti iyaye akupeza pa msewu pakhala pakuchitika nkhani yonena kuti iyaye sumayenera kupereka license mwina umangofunika ungoyionesa kampa window kamkutani. Kodi pamenepa lamulo limati chani? Kodi a traffic kapena officer waku road traffic akuyenera kuyitanisa chiphaso cha license kuti akanena kuti iyayi tandipaseni ndekuti achigwire m'manja kapena iweyo umayenera kungochika patali ngatapo chifukwa takhala tikumva zinthu ngati zimenezo? Ayi ndithu ithokoze. I think nkhani imeneyi ili konse kwakuti no mwina zimangovuta kuti anthu amangokhala ngati za m'maluwa. Mwina nditengereko somwayi kuti no mwina malamulowa ndi adziko anthu mwina timangoziyankhula zinthu zosadziwa kuti padalembedwa chani. Mwina ndiwerenge kuti mwina ngakhale zili chizungu tichita motanthauzira ndiwerenge section 8 subsection J kuti ifotokoza kuti chani. Ndiyamba Chingerezi ichi ikuchita kunena kuti impound any document referred to in paragraph I produced to him and which in his opinion may afford evidence of a contravention of or failure to comply with any provision of this act. Maona kuti munthu uja akumpatsa mphamvu kuti akhoza kupanga impound any document. Kusogolokuso ananinanso kuti akhozopanga impound a vehicle and mukaiona reason yake aonena kuti zinthu ziya zikhale ngati evidence. Mayona mukapitanso ku examiner aonenanso kuti examiner so akhozopanga impound a vehicle kupanganso impound ma documents amene afotokoza kuti munthu uja apange produce koyamba kuja license mato he can impound any document. Kusonyeza kuti mphamvu zoti no ayi uyu saloleda kulanda ma documents I think mphamvu zimene zoti bene anthu zimangokhala zoyankhula komano subsection J ya Road Traffic Act 8 ndi zimene ikufotokoza kuti munthu uja ndithu kandi traffic police officer kandi wathu waku 040 ku akazopanga impound ma documents amene achi. Ndithu tatsokolera. Ndithokoze pofotokoza bwinobwino ndikhulupirira kuti anthu konse kumene muli mutitsatira bwinobwino ndipo chamma 7:30 ndikupasani mwayi kuti mufunse mafunso amene mukadakonda kuti muwafunse mlendo wathu amene tili nayo Mphatso Graham amene ndithu ndi Chief Licensing and Registration. Tinanena kuti tufuna kuti tiziwe za malamulo apamsewu ena mwina timangoziyankhula zinthu zina iyayi license bwanji anandipempha kuti ndi apase license ndichite mwakuti kodi lamulo likuti bwanji pamenepo ndikukhanga tikuti iyayi atiunikira bwinobwino. Pali chinthu china chimene ndimafuna ndikambenso takhala tikuona ambiri akudandaula kuti iyayi ina anandilipisa ndalama
pamsewu iye munthu umayenera kupita ku khoti. Kodi lamulo la pamsewu munthu ukakhala kuti wapezeka kuti Chingereza amati you are on the wrong side of the law olo kapena walakwira lamulo la pamsewu, kodi umayenera kutani? Ulipire chindapusa pompopompo kapena zimayenera kukhala motani? Ayi ndithu ziko makwambira atsogoleri. Section imeneyi I think ido malamulo anafotokozapo bwinobwino andi ndekuti zimene uyankhula amene bati kuyankhula za Road Traffic Act section number 170 komanso section number 171 ukafika 172 173 kumapita uko. Mina ndifotokoza ino kuti pamphamvu zonse zimene timawerenga koyamba kuja amanena kuti no ine situation yoti mwina munthu wamugwira mmene zimafotokozera mphamvu zoyamba zija kumapeto kwake kwa statement amafotokoza ano kuti zikapezeka kuti you are impounding a document ukakhala kuti you are impounding a vehicle amanena kuti you shall issue a notice of an offense. Noti kuti no akunena kuti akugamuliratu kuti munthuwe watheratu kuti apanga conclude theratu akupasa it's a notification of an offense kuti awawanda examiner akhulupirira kuti akuluwa aphwanya lamulo lakuti zimene munthu amafunika kuti apereke every time akupanga impound ma documents kaya kupanga impound vehicle ndikuti afunika apereke a notice of an offense. Ndikuti chimene chichacho nchinthu choti wampatsa munthu ngati umboni kuti ineyo ndakugwirani ndatengapo license ndatengapo chakuti koma ndakusiyirani this thing as a notice of an offense. So notice of an offense imapanga chani? Notice of an offense ndio tipitano ku section number 170 ndichita mowerenga poti mchizungu ndikatero tizitanthauliziraso kuti no zikutanthauza chani chabwino. Ndekuti no akunena kuti section 170 ikunena kuti notwithstanding anything in this act or any other written law the minister shall prescribe a schedule of offences and mo schedule of offences imo ndimene no all the offences are provided for. Zimene amapanga road traffic examiner ka traffic police officer iyo jama kayang'ana ando chimeja chimakhala library kuti malamulo anga ndi awa apangazi sungaperekera mlandu outside the notice of prescribed offenses ipo. Ndiyeno akunena kuti zimene angachite munthu uja ndikupanga issue a notice of an offense and ukapangidwa issue a notice of an offense ndekuti no mukapitano section 171 172 173 ikunena kuti munthuwe ngati no ukuona kuti no zimene akulembera zija you are in agreement chizungu chake kuti ukupanga plead guilty. Munthu iweyo ngati ukuona kuti ineyo amene palibe cholakwika munthu uyu wandigwira ndachione ndizoona you are pleading guilty. The next option imene ikupasidwa ndiyo tino anthu aja akupasa notice of an offense pomwe paja pamakhala charge ndi description ya mlandu uonena kuti section yake ndi yakuti komanso ndrama zake utengera mmene minister anapangira ndrama zake ndi zakuti. If you are pleading guilty ndiyo kuti munthuwe umafunika kuti ulipire mlandu uja and mlandu uja ufunika ulipiridwe before 21 days kupanga expire. Mayo wanankanija ufunika no ulipire if you are pleading guilty sakunena kuti ulipire mawa ulipire lero ka ukupanga plead guilty ukufuna ulipire pomwepo pali njira zoti you can pay ndekuti no you can pay nthawi imene jayo between pamene ukuyambirapo mpaka na kumapeto koma the condition is you are pleading guilty. Should you not plead guilty ndekuti no pakubwera option yonena kuti no receipt lija likamaperekedwa limafunika lifotokoze notice of an offense ija limafunika lifotokoze kuti on such a date iniyo ngati muonena kuti no you are not pleading guilty tikakumane ku traffic court lakuti receipt lomwe lija limafuna lifotokoze zinthu ziti zimenezi ndekuti no ngati if you're not pleading guilty ndekuti no receipt ija limakuuza kuti no receipt ili afuna tikakumane ku Lilongwe court
lisiti ilili afanika kumane kwakuti kuti tikakambe nkhani fano examiner ali ndi evidence wasunga ma documents iniyo akupasani lisiti wakupasaniso prescribed offense ndio ngati simukukutira ndio kuti mupita mukakumana pa court ipo ndio kuti zimene zi road traffic examiner uja iyo jazidikilira tsiku number 1 mpaka tsiku number 21 aone ngati munapange payment ngati simunapange payment ndio kuti what you're saying pamene pomo ndio kuti you are not pleading guilty ndiye makakhala no kwa wa malamulo akulongosolereni kunena kuti inuyo ngati simpanga plead guilty zidatani wina afotokozopereka evidence nayeso munthu uja amvedwe mbali yake apereke evidence ajaji kaya magistrate kandani namene amagamula kuti amenda onera ineyo examiner mudaphonyapa menda onera ineyo phiri mbere mudachitira mudaphwanya malamulo ngai waja amathoperekano chaji imene udapereka ija olamatha kuonjezerapo olamatha sochotseraponso ndithu malamulo amafunika adiyenda choncho ichabwino ndithokoze chifukwa chofotokoza bwinobwino ndimati tilowe gawo chifukwa apa ndiwona nthawi ndi 7:30 ndeti kamafika chamma 10 minutes to 8 ndizakupasani mpata kuti muzaumbire mkota koma pakali pano ndikuona kuti pali mafunso ndi ma 10 mwina tipereke mpata amene ali mmafunso kuti akhoza kufunsa ndithu koma ndithokoze chifukwa choti nyamula bwino kutiyendesa mpaka kufika apa ndikhulupirira kuti ambiri ena anali ndi mafunso ena anali ndi zina ziwiri zitatu zoti mwina ankangoziona koma aphunzirapo kuti kodi lamulo limati bwanji pa nkhani yapamsewu. Ndimafuna ndipite pa times 360 pali mafunso pamenepo amene ndimafuna kuti mwina mwalembereto amenewa. Abina Muhonjo akuti why do they break or destroy the driving license card? Funso limenelo Abina Muhonjo akuti why do they break or destroy the driving license card? Funso lochokera pa time 360. Mwina nditengeso lina kuchokera kwa Mwale Shadrack pa time 360 pompo akuti kodi zomwe amachita polanda batire zili mulamulo nanga magalimoto akazalanda katundu wina kusowamo bwanji sabweza? Afusa fuso limenero amenewa ndi Mwale Shadrack Mwale. Funso lachiwiri limenero ndi pali Jumo ali haya akuti akusogoleri mukulongosola mwachindunji kwambiri akuyamikirani tithokoze chifukwa cha chimenechi. Mwina tikhoza kutenga soma 10 mukhoza timbira phone 0manawiri847590 0manawiri847590 kapena kutumiza text message kuzera ku short code 1895 ndekuti ndiwerenge uthenga wanu. Ndinawo ndithu agremo ati yankhe pompano mafunso amenewo. Tione apa ngati pali 10 ina iliyonse. Pali 10 apa. Hello. Muli bwanji bwana? Ndili bwino kaya bwana, muli bwanji? Ndili bwino. Ndakulandirani dzina ndi kumene mukuimbira? Ndikuimbira kuno kuzomba kuchinamwali. Chabwino, ndakulandirani kuzomba kuchinamwali. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ineyo ndi funso. Timaona traffic ambiri ukwenda pa msewu mwina kutamanga tiregeze malo amene ukutamanga yo akukulola iweyo kuti ukhoza kutamanga mwina 100 km per hour. Ndiyeno wa traffic akukubwera kuzama kuimisa iweyo uli mwina tiregeze 20 km kuti umpeze wa traffic ucha. Nde komanso sanalowe kufika pa msewu ali outside of road akutukula zanja ndikumakuimisa. Iweyo uli pa speed ya 100 km. Ukumudusa traffic uja kumapita fana watu wakuimisa malo apafupi. Wapita siku lina akuza kuimisa kumakuimba mlandu umene wachita ati nakuimisa zana unangodusa ma wa traffic anayi kumbali wakuimisa munthu uja 20 km kuti umpeze yeti iwe unali pa 100 km ndi sewu ukulola iweyo kuti ukhoza kutamba pa 100 km malamulo amene pamaenda bodani.
nditodi chabwino ndithokoze chifukwa cha funso lanu. zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi. Mkatikati mwa bwalo liyime tikutero lero tukamba za malamulo apa msewu ndipo ndithokoze ndi ndi agremu amene ndithu akutifotokozera satane atiyambira kumayambiriro ndipo pano tapereka mpata kwa ino amene ndithu muli mmafunso 0manayina28475904 kapena mukhoza kutumiza text message kuzera ku short code 1895 kwa iresi yake ya Times ndipo tikukufikani kwa inu mukutimvera kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa komanso kunja kwa dziko lino. Tithokoze kuti muli pamenepo komanso ku patsamba la mchezo la Times 360. ndionenso 10 follow ina apa. Hello chabwino imeneyo yaduka ndithu. Tuone 10 follow ina. Hello muli bwanji? Ndili bwino, inu muli bwanji? Ndili bwino. Ine ndine Laston Muruma kuno kunamba ku Phalombe. Ndakulandirana Muruma kuchokera ku Phalombe. Zikomo kwambiri. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ndili ndi funso. Mapezeka kuti traffic ayima panseu. Ndiye gali muto ikubwera gambo ya samagesi onse ambuyo ndi akusokolo kuonesa ngweti. Ndiye mapezeka kuti wa polisi amatika kukagamira gambo kuti ayimise kuti pamene papazipa zimathandauza chani. Ndikunena izi palioti kuchilinga kwathu kuno kunachitika ngozi. Driver amagana bima kumanaonesa magesi onse kusokolo ndi kumbuyo ngweti. Ndiye wa polisi amakagamira kuyimisa gambo yani sadza zake anagundidwa wa polisi ujani. Chabwino. Ndiye pamene baba zimathandauza bwanji apolisi malamulo samadziwa kuti driver akamaonesa izi makhala kuti akukana bima kapena amathandauza chana polisi kukagamira pansi wataona kuti driver akuonesa magesi. Bwana. Zikomo kwambiri ndithokoze chifukwa cha funso lanu. Alipompa agremu ati yankha zimenezo. Agremu oto andiyankhe apa ndikwamvera agremu ndi amvere. Zikomo kwa basi. Ine Muruma kuno kunamba Muruma pa namba atapa. Ndakuthokozani kwa basa Muruma. Zikomo kwambiri zikomo. Nditero kuti mwina mafunso ndikupaseni mwayi kuti muyankhe kena kuti tengeso gawo lina koma pali ena apa kuti zomwe akulongosolazo zikulimbikitsa kudziwa zambiri. Ine Maganga ku Balaka kuti ine Foster tathokoza kuti atsogoleriwo akufotokoza bwino ndiye kuti yayi pali mbali ina kuti mukufotokoza bwino kwa basa kuti kodi 040 imathandauza chani. Ndine Laudani kuno kusalima ndiye kuti ndikupaseni mwayi mutatiyankha mafunso ena amene ndaperekacho kuchokera pa Time 360 komanso mwina ndi amene abwera pa 10 follow. Zikomo kwambiri atsogoleri moyamika. Mafunso akoneka kuti akwana 5. Ndiye mwina ndiyambire ndi atsogoleri anga akuchinamwali kuzomba. Anakambapo nkhani yoti kodi zimachitika motani kuti munthuwe ufunika uyimitsidwe. Kutsogoloko nde adafotokoza kuti amapezeka kuti ofisa ali kumbali koma ifoto wayiona ikuthamanga galimoto kuchita ngati wajoyera munsewu kuyamba kuyimitsa. Matsoka ilo pezeka kuti driver uja wakanika kuyima kufotokoza kwawo ali mpaka nkupita driver uja kukabwera tsiku lina nkudzakwirasa. Ndiyeno wina ndiyambira pa malamulo udati chani. Manjira ina iliyonse ngati udakwezeredwa mkono kuti uyime. Munthuwe manjira ina iliyonse ufuna uyimidwe. Uyime ndithu. Satengera kuti kaukayimako motalikirapo kutengerano kuti mwina asukwanitsa kuyima pompopompo. Koma nongera amakuyimitsa kutengera lamulo. Chifano subsection 8 ya Road Traffic Act ikunena kuti wa polisi alini mphamvu zoti ayimitse galimoto ina iliyonse imene wayiona kuti ndikuyimitsa. Lero ngati kumuyima nkuzabwera tsiku lina lake kuzayira kufunsani ndiwo amene pakhamuka kuti mwasemphana zimene lamulo likufotokoza. Now ndikuona kumbali imene anafotokoza kuti mwina mwange officer sathe malo abwino. Ngati officer tikamasankha malo oti tiyimitse anthu zinafotokozedwa kale kuti zidzafunika zachite bwanji. Amanena kuti no munthu amene afuna akayimitsidwe apangidwe woni kuti kusogoloko akayimitsidwa. Ndifake maona mukakaona standard police check
standard 040 check pafunika kuti pakhale makoni koni at a distance imene impanga inform munthu uja akayiona koni ija kuti the moment waona koni ndi kuti mmutu mwake muyambe kuyankha zinthu da kutsogolo kukhala ngati kuli abale kutsogolo kukhala ngati kuli mafumu otakhoza kuti imitsa imeje makhala ngati lamulo koma zimapezeka kuti ma situation ena opezeka kuti no udaba kaya anthu wa 04 amene wayima pakefu kandu wa 04 amene wayima pa chese pamalo poti no kuyima apereka chiopsezo kwa anthu ena zimangokhala zovuta koma ndi zinthu zimene makhala tikukambirana kwathu kuti ngati kuyimitsa munthu usankhe stretch yabwino ngati mukumuyimitsa munthu ndikuti mupereke warning tikuzembera yawo. It's different from speed trap kuti speed trap damachiori trap umatha kubisala ndikumajambula kuti anthu apange behave mmene angapangire behave osayembekezera kuti adziwa kuti mwayima kutsogoloko komano in this situation lamulo ndithu linapereka a standard procedure yoti munthu omuyimitsa apangide wondi bwinobwino apange prepare akapanga prepare munthu chakwanitse kuima umapangira izi chitetezo kwa iwenso officer chifano zikhozo chitika munthu wakanika kuima iwo wakale pansewu endilizati khopezi kuti wavulazidwa chifoti mwina suna apange judge bwinobwino so kuyankha funso lawo mtsogoleri wanga wa kuzomba kuchinamwali ndikhozonena kuti no normally you are supposed to be greeted by a cone or a sign kuti kutsogoleko kuli checkpoint and checkpoint imene yoyo upange behave bwino ma slow down whatever mpaka ukafika pa checkpoint koma pa checkpoint zikachitika kuti waidutsa sizutanthauza kuti ndadutsa kale then utengerera mulo mmanje kutero kuti basi ndipitirire ndipita ndidzayima ndisana ndione ndafura imitsamochedwa you supposed to comply again tsogoloko ukayima bwinobwino then ngakufunika kubwerera mubwerera ndikupanga zofunikirazo ndimafuna ndichite motero kwayankha atsogoleri anga ku chinamwali kusomba chabwino ndipite kufunso limeneno anandifunsa atsogoleri anga ku Phalombe amene amanena kuti no afotokoza a practical situation ndionena kuti ati galimoto ikuchitika magetsi ngweti ndiyeno iwo maganizo mwawo aganizano kuti no galimoto ineja sifunika iyimitsidwe ndimaona ngati kumene amapita ngati kotero ndithu ndiye ndifotokozeno kuti kuli magalimoto amene amakhala exempted from kuyimitsidwa magalimoto amenewo tidapatsa zizindikiro kuti zizikhala zotani mukaona kuti magalimoto amene amafunika kuti wa polisi apange respond kuti asachede wayimitsa number 1 galimoto imafunika ikhale ndi sailini and sailini iliyonse tinayipatsa polisi ali ndi yake wachipatala ali ndi yake kandi wa fire ali ndi yake kaya ndikuti ndiyapa mdipiti wa president nayonso ali ndi yake sailini yake number 2 galimoto imeneja kuti ipatsidwe ulemu imafunika kuti ikhale ni nyale nyale zonse si zathu zakutsogolo zowunikira kuti kwadazi yayi kuli nyale zake kuli nyale za blue zimene zimakhala za enforcement officer kuli nyale ya kuchipatala kuli nyale ya construction kuli nyale ya wafire zonse galimoto imene ili zimenezi kuti ikuyimba phokoso limene tikulidziwa plus ya tanyale zimene ziteni kuzidziwa tanthauzo lake galimoto imene ijayo silimbana nayo timayidziwa kuti njachipatala ande mulu wakuti wakuti zuchitika mwakuti makuti komano sikungati no aliyense azingonyamula galimoto yake mkungoyika mahazard nkuyatanyale then tinene kuti no basi enforcement officer wina aliyense apange pevwe kumapita who knows it's a syndicate kuti it's a security issue nawe nani akoze kuti ngoda akubata tazolowera kuti no akukangoyatsidwa nyale aliyense wa office amamyata sayimisa galimoto imene you never know what they may do akopanga chani ndi titatita khala mosaganiza motero ndiye ndinene kuti no zimangoona kukhala zomwe kuti ndi maganizo a anthu kuti akayatsa nyale akayatsa mahazard chilungamo chake enforcement officer ayimitse nkhani sili choncho komanso inunso maonapo kuti loko galimoto za nyale zimenezo ifeyo tayimitsako magalimoto mumva kuti aya anyamula katundu wopsa kumakhala katundu ochokera kunkhotakota uko wina ochokera kunzimba anthu agwiritsa kuti galimoto za nyale nkudutsa pa checkpoint nkukagwirira ku Lilongwe so enforcement officer ali ndi mphamvu zoti even lo galimoto ya nyaleyo akhoza kuyimitsa koma timvetsetse pamene papa ndithu kuti no anthu timakhala ngati tikupangiratu conclude
komano ndithu zinayikidwa ndongosolo ndithu malamulo anaganizirapo komano sitinganene kuti kumudzi kuja kumapezeka ano kuti no wina wadwala papachitika ngozi ambulance ili kutali agirema amatopereka galimoto yawo lilibe nyale nkunyamula anthu aja nkumathamanga zimene zonsono ndi zimatengera no discretion ya officer amene ali pamene popo anthu aja si maroboti anthu aja ndi anthu ndithu amaganiza ndi anthuso ali ndi nzeruso 100% amatha kupanga jaji kuti ndingocheka akapanga cheka amatha kupanga ndiwezi kuti muzipita ndikhoza kufotokoza motere kuyaka funso latsogolo langa singanala muluma amene wachokera kuphalombe ndipite noko nkhani yamene inali pa Times 360 inakamba nkhani yoti why do they break driving license cards I think sindikudziwa kuti mwina situation yo inali yotani komano mmene mumawerenga muja ulibemo lamulo linali yonse limene lafotokoza kuti no kan traffic police officer kandi examiner wa 040 kuti afike pokuphwanyirani license yanu the ordinary lamulo zimene ikunena ikunena kuti munthu akhoza kungopanga impound not kuti akutcholereni komano mwina ndifotokoze a situation imene ndichitikirapo kuti anthu afike ponena kuti aya amachola license zidachitikapo kuti license imene ndidayipezapo ine idali ya fake inali ya fake ndio udapezeka kuti no mwina ine ndinkayipanga destroy poyipanga destroy kudapezeka kuti no mwina adaona ngati license idakaphwanyira ku office verify kuti license ndi ya fake lero mwina anthu anangopanga conclude zinthu ngati zimenezo nena kuti amaphwanya osadzoda ati tinkaphwanya on what basis at the same time awapezeka kuti kuli madocuments ena a fake ndelese kuti no road traffic act imapereka mphamvu kuti an examiner can destroy that le akupeza kuti munthu uja akuying'amba chinthu chija kuti ichi chinthu cha fake ndikuching'amba ndikamwina achisunga ngati evidence anthu amaona ngati mwina make munthu uja akung'amba zinthu zija koma kulibe lamulo limene license yanu yabwinobwino ka COF yanu yabwinobwino kuti examiner akwiyo posa mulungu kanena kuti ine ndiphwanya nding'amba zinthuzi ayi asinzi lamulo zimenezo silidapereke ndithu ndikhoza kufotokoza motero then kunabwera issue yonena kuti ayi zimaoneka bwanji kuti amapezeka kuti examiner walanda badile olomwina maka itenga galimoto ija nkupezeka kuti no yaonongeka kumapeto kwake amapezeka uno kuti no galimoto ija sakuyibwezeretsanso mmene inalili ndifotokoze kuti no malamulo akuti chani pa zimenezi kuti no lese examiner anali ndi galimoto kana itenga manjirani aliyonse kuti kawiripititsa ku office walanda ine process of kulanda china chake chaonongeka ndiyeno mwina lamulo lidapereka timati section 65 yakwathuso ku 040 kuti linayo section 65 imene manena kuti ngati examiner uja amapanga zimene zizi for the purpose of goodwill kuti no afuna ateteze anthu lese galimoto idali yonongekerabe yotheratu andiyo wapanga asesi kuti galimoto isifunike ipezeke pansewu mphamvu zikumulola kuti akhoza kutenga galimoto ija ndi machitsanzo kuti waitenga galimoto ija apita nayo ku office mangozi yapeza kuti mabreki sanagwire galimoto jakawomba mtengo lero galimoto jasintha pamene pachi section 65 ikunena kuti no poti examiner uja amagwira ntchito imeneja in goodwill amapanga exercise mphamvu zimene zijazo in goodwill ndikuti imachosa liability kunena kuti munthu amene sali liable for the damages zimene zachitikasi in the first place ndipo panali cholakwika choyamba chimene chimaoneka chimene no chafika kuti mpakana anthu aja afike poti akulande galimotoyo malamulonso afika anafotokoza bwinobwino and section 65 inabwera kupanga kava an examiner imwe inapanganso kava anthu amene amatithandizira kuyesa magalimoto ma VIS private aja kuti amene aja ali process yoyesa galimoto yako mabreki akanika kugwira galimoto yapitirira akaomba mtengo lamulo lufotokoza kuti no munthu uja sali liable because amayipanga test ola mapanga prevent public safety imene inali pansewu paja lamulo lufotokoza motero ndiyeno kunali issue yoti zimapezeka bwanji kuti afika polanda badile ndifotokoza atsogoleri kuti zimene zimachitika kunsewu kupena imachitokhala ngati sewero kunsewuku kuli zinthu umapeza galimoto yoti no driver chiphaso choyendetsera alibe upezanso kuti galimotoyo olo document ina iliyonse imene mphamvu zakuloleza kuti you can impound palibe
option imene examiner amatenga pogwisa ntchito mphamvu yake manena limene amati kupanga disarm galimoto ija kuti mwina it is a prohibiting idea kuti galimoto ipange prohibit from proceeding ndi ulendo imene imapita. Kwanza kukunjaku umango apasa ka statement imati prohibition notice umalembera kuti galimoto is prohibited from kuyenda, koma kwathu kuno matupereka prohibition notice yo kuyipereka kumpatsa ayo kungosuntha ka 1 minute opeza galimoto janyamuka. So kwathu kuno anthu samapanga comply by the notice and result an examiner amapanga resort kuti galimoto jaipange disarm. The disarming ya bezeko da ajosa mabalire disarming ya amazola ajosa jani zonse zimachitika in a situation yoti galimoto ija ilibe china chili chonse chimene an examiner akanatha kutengapo to prevent kuti anthu musapitirire ulendo wanu. Ndezimapezeka kuti amapezeka ajosa batire just to disarm the vehicle, koma lamulo lina kuti akajosa batirero aonesese kuti no ndikalobosoka adzakwanise kulibwezeretsa batirero. Akajosa data kabo aonesese kuti adzakwanise kulibwezeretsa zinthu imene waononga zija akwanise kuzikonza. Lamuloso lilabwera kupanga cover ma citizens moteromo. Nimalize ndi funso limene anandifunsa atsogolera kusalima kuti 040 imatanthauza chani. Ayi ndi 204 ndi kodi imene tinapatsidwe ngati ministry. Kuti ministry imene yonse imakhala ndi vote kodi kwathuku anandi kalekaleero adatipatsa 040 pano padatisina ndi 400 mg koma 040 yo namene anadziwiza ndithu pa namba lathu oyambika mwene ngati government insignia yotidziwira amatidziwira ngati 040 ndi zimene no pamene dzina linabwerera. Ndikuda atsogoleri ndati ndichite motero libaloli iperekeso mpata kuti nkhani zina zibereke. Nthawi ndikuiona kuti yachita njiro tasala ndi 9 minutes nde mwina nditenge funso limodzi ngati se awiri kuti titseke, koma zikuoneka kuti mafunso ngambiri ndiye kuti mwina ndikadakonda mwina sabata yamawa mutabweranso pa bwaloli kuti mwina izangokhala nthawi ya mafunso, chifukwa zikuoneka kuti mafunso ngambiri kwa basi mwina ena sititha kuti tiatenge. Ngati pa time 360 ndikuona pali mafunso ambiri kwa basi koma ndoti sitingatenge nthawi yachepa. Mwina ndingotengapo funso limodzi kena kuti tengeso ya 10 folo imodzi kena kumudzayankha mafunso awiri nkumbira mkota kena kuti tseke. Akuti timamva anthu ena amagula license mwina ku driving school, kodi munthu uja akachita ngozi inu a traffic mukafufuza mumapeza kuti sadapite ku driving school, kodi mumapereka chilango chanji kwa driver komanso ku school yomwe adagula license? Ndine Simeon Graham, ndi brother wanu mwina iuyo ku area 49 ku area 49 wanena chocho. Mwina kutsatira funso limenelo ndinaona lina lake funso limene adafunsa akuti tandifusireniko awanda Moses Jere akuti tandifusireniko kodi malamulo amati chani pa GR, kodi ukatenga GR ku polisi ukatenga GR ku polisi umakhala ndi ufulu otani kuyenda kuyenda kapena kunyamula katundu pa nsewu? Kodi mzololedwa a speed trap kuima malo obisika pa msewu? Mafunso amene I think akhala awiri, mwina timalizise ndi awa nthawi yatithera. Hello, muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji bwana? Ndili bwino. Zikomo. Dzina ndi kumene mukuimbira? Ine nili Sungu Vinoria Zimba, noimbira boma la Zimba Samba. Chabwino, ndakulandirani. Muli ndi ndemanga kapena funso Vinoria? Apa chomemeni ni funso gatumbuka amata sinziwa koma ine atumbuka ati masolo langu la kwambiri kutumbuka. Agremo ati mumva chitumbuka? Tichitamo esereramo afuse ndithu. Okay, chabwino nifumbe ndena dada. Kumbani. Watrafiki hapa mseu para kukwiza ndiye wanjinga ya moto yura wandaime chambo no usimbira pa ukramaki uko njinga ishari kwenda kana poso malamulo ya kuzoverezwa kuti apanje zande ura kuti bakurenge maki uko njinga ishari kwenda kwataona pongozi nandi panyaki kwa kusoa balance kula okasanka kutoa kuwana vanhu pasi para kweno ngozi yastika para momwe kale vamuzenda somulandu kuti wawisa vanhu sono
Malamulo tikumanya ti wakunokaya tingakwanisa kwenta malamulo yozomeleza kuti njinga ishali kwenda pandika moto ishali kwenda mbola kura maki mboinde na tinifumbeko bwana Samba ya itawonga chifukwa cha fumbo lino. I think vapulika ilo fumbo naonga komena angalia au mafumbo yafundika kale na Afrika kwenda bekanga komeni papa hapa uti chokezo balinga za moto napo chilipo setomeni yewe chomeni wakati kuanga na kitende kuona wa traffic wala mbo mtima wakabuka kare naonga chomeni yewe chomeni. Agremu zikuoneka kuti mafunso ngambiri koma nthawi ndimene yachita njiru ndiye kuti sabata yamawa tipereka mpata chifukwa anthu akuoneka kuti ayi akufuna atamvesesa ndiye sabata yamawa tizangokhala ndi nthawi ya mafunso chifukwa awa akuyamikiranso akuti Bina Muhonja akuti thanks for the responses well articulated live watching from Karonga. Ndimati ndikupaseni mwayi mutatiyankha mafunso okenako kumapeto kwake mungombira mkota ndiye kuti sabata yamawa tizakhalanso ndi nthawi yokuti tizangoyankha mafunso. Ayi ife tithokoze bwana Sambanda. I think ni amene na dadawane wafuma kumzimba. Yeah, I think anafotokozana nkhani ya imeneso mwina ngati dziko yakhala ngati ikogwisa ntchito chizungu cholakwika kuti the crisis now. Anzathu a njinga za moto. Kuti no zimakhala bandi bana maonapo kuti no mbali na yake kumbali ngati ya traffic police komanso 040 anthu amaona ngati timakhala ngati tikutayirira pang'ono. Komano ngati kuli anthu amene ali ovuta kuwapanga enforce malamulo amene you need to be very careful ndi abale athu awa anjinga. Kwa anthu aja amakhala kuti no ali pambalanganda and worse still ukampeza wanjinga the first mentality imene makhala mutu mwake ndizodayambe kuthawa. Akamathawa yewu jasula ali muchinyumba choti chimuteteza kugwa kulikonse kumene kungachitike ndiye kuti amenyetsa mutu pansi zotsatira zake momoti mumati mukapanga enforce malamulo kuti muteteze anthu asafe endili zati mapezeka kuti mukapanga enforce mutundu ukafa nkhani jase matembenukaso pa responsibility ya enforcer ndoto amene pasina onenso safety ya munthu. Ndiyeno timati tikagwire nawo ntchito anthu amene kuti tikacheze nawo kuti tipereke malamulo kuti upange enforce malamulo. It's unfortunate kuti the very first thing chimene iwaja amagwiritsa ntchito ndi kuthawa. And anaziona kuti mwina the very first thing chimene angamachite amaona kuti akamba kuthawa mwina ka officer chili choti anthu amangisa atani chimakhala chachoka because officer ayamadziwa kuti awa chiluwi start chasing each other and result imene kokhalanso chimene chili kufunacho. Ndiyeno I don't know kuti situation ikokhala kuti njinga ija ikuyenda ikuthamanga basi officer nukangofikira kuzula makini. Ndikuona ngati ino pamene popo sindikuzoteka ndakhala bwanji situation iyo. Koma chimene ndachiona nchakuti no njinga ija ukangopeza mpaka yoti yaima the very first thing chimene chimabwera kwa officer ndikuchosa makii so umadziwa kuti ndikachosera makii njinga ilo kopavute pasavute siyiliraso. I don't know kuti what was the situation imene inachitika kuti mpaka na munthu akanchosere njinga makii njinga ija ikuyenda ili pansewu ikuthamanga. I don't think chances of that happening kuti zingakhale zachitikapo kaya mwina wadada mwina next week azakhala azabwera kundifotokozera bwino bwino kuti situation iyo inali yotani. Komano enforcement ya njinga za moto abana it's one of the tricky situation kuti no ukamaipanga you need to be careful kwambiri and consider zinthu zambiri mbiri. Ndi I don't know situation idakhala motani mwina ngaba next week azabwera ndi kutifotokoza bwino bwino. Chabwino Agremu nthawi ndimene yandithera chimene mene nanenera kuti ayi sabata yamawa ndiye kuti tizangoyamba ndi kuyankha mafunso chifukwa zikuoneka kuti ayi ndi mafunso ngambiri komanso ndiye kuti mungosungira mkute mwina kumapeto kwake uthenga wanu nkukhala wotani mmene tikuyembekeza chigawo chimene tibwere sabata yamawa. No ife asike kumapeto kwake komba mkota mwina ndingofotokozabe kuti no dzikoli Malawi ndi athu chimene chimavuna kwambiri kumalawi kuno chimene chimandandaulisa mpaka pano kuti no malamulo alipo komano mmene Malawi anakhalira adamadikira kuti no kukhale kaye law enforcer
kuti iye uja apange comply to malamulo. Ndiyeno zimandipatsa nkhawa kwambiri kuti mmati mukaona 040 kati yayima kawo traffic police officer akayima ndi pamene anthu amayamba kunyamulano city billet kuti avale ngati kuti avalira officer uja. Komano ngakati fotokozeni malamulo lonse limene apangidwa linapangidwa ncholinga choti chiteteze china chake ndithu ngozi ina yake kuti isachitike. So mwina potiti kupitiriza wiki ya mawa zambiri tikhoza yankhula wiki ya mawa koma kwa ine inali plea kuti mwina tisamakhale odikirira officer wina wake akayime pansi kuti apange enforce law kuti ife tipange nawo comply. Lamulo lichandilapso kuti tizingokhala tichizolowezi ndikulizolowera ndikumapanga. Mwina mbali imene ningaambe kufotokoza wiki ine ikhale imeneyo ndithu bwana Sampanda. Ndithokoze kwa basi bwana Graham, sabata ya mawa tizayambira pamenepo komanso ndikunyadireni chifukwa choti yendesa bwino komanso kuti anthu ena adziwa lero kuti kodi lamulo lapamsewu limati chani. Sabata ya mawa tipitirizanso kuti muzayankhe mafunso koma ndikunyadireni ndikufuneni tsiku lopambana. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo. Tikatero ndiye kuti tafikanso kumapeto a programu yathu ya bwalo lime. Sabata ya mawa tizachita motero ndidziwa mafunso ambiri anabwera komanso ma 24 ena sidatenge. Sabata ya mawa tizayambira pamenepo ndi mafunso. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Ndithokoze nonse pa Time 360 komanso nonse amene mmatimvera kuyambira kunsanje mpaka kuchitipa kukhala limodzi mpulogalamu ine ya bwalo lime. Ndithokozenso mzanga Christopher Nkosi kamba kuongolera zonse. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Ndapita. Bye bye.